ketua kaum munafikin bernama Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini orang yang hidup di zaman Nabi, selama hidupnya menyakiti Nabi selalu. Abdullah bin Ubay bin Salul, ketuanya kaum munafikin, yang timbulkan fitnah terhadap Siti Aisyah dia, yang menuduh Nabi bukan-bukan dia, yang menimbulkan keresahan di tengah-tengah masyarakat Madinah dia. Walhasil macam-macam benda dia buat, yang menjadi spy untuk kaum musyrikin dan memberitahukan maklumat keadaan kaum muslimin dia juga. Abdullah bin Ubay bin Salul. Namun anaknya bernama Abdullah juga, orangnya baik, beriman kepada Nabi, setia kepada Nabi, telus kepada Nabi, loyal kepada Nabi. Saat ayahnya meninggal dunia, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, anaknya Abdullah juga datang kepada baginda Rasulullah dan mengatakan, "Ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia. Bolehkah Tuan berikan kepada saya baju yang dipakai oleh Nabi, pakaian Nabi, untuk diberikan dan dikafankan kepada jasadnya Abdullah bin Ubay bin Salul?" Agaknya anaknya itu minta pakaian Nabi untuk dikafankan kepada jasadnya ayahnya. Untuk apa? Tak boleh ke ambil kain kafan yang dijual dekat pasar Uqad atau pasar dekat Madinah situ? Kenapa minta baju Nabi? Adakah Nabi ada kelebihan baju untuk diambil dan diagihkan kepada orang, untuk dipakaikan kepada orang lain? Nak ambil berkat, nak ambil barakah. Moga-moga barangkali dengan keberkatan pakaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana baju boleh menjadi sebab barakah? Ya, di dalam Al-Quranul Karim yang menjadi sebab sembuh matanya Nabi Yaqub ketika sakit itu siapa? Apa yang menjadi sebabnya? Kalau ditanya siapa yang menyembuhkan, tak ada yang menafikan. Yang maha menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mengenyangkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang memberikan kita hilang dahaga adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembuhnya mata Nabi Yaqub disebabkan oleh kerana baju Nabi Yusuf diletakkan di wajahnya, tampakkan pada wajahnya, sembuh terus. La ubat wala doktor wala apa. Kalau itu pakaian Nabi Yusuf, pakaian Rasulullah macam mana? Bukankah istri baginda Rasulullah Ummu Salamah, kalau ada orang datang, Ummu Salamah mengambil baju Nabi. Kalau orang sakit datang, orang sakit setelah wafatnya Rasulullah, kalau sakit datang ke rumahnya Ummu Salamah untuk mengambil berkat dari baju pakaiannya Rasulullah. Diambil baju Nabi, dibasahi, diperas. Lalu bekas perasan air pakaian Rasulullah diminumkan kepada orang sakit. Sembuh dengan apa? Ya dengan izin Allah. Kita tak ada keyakinan macam orang tuduh kepada kita bahwasanya selain daripada Allah membawa manfaat. Tak ada. Hatta diri kita sendiri pun tak membawa manfaat untuk diri kita. Kita ini kerja dapat rezeki, yang bagi rezeki bukan kita punya otak. Walaupun yang kerja kita punya otak. Kita ini makan sampai kenyang, yang bagi kita kenyang bukan tangan kita ambil makanan masuk mulut, Allah yang bagi kenyang juga. Faham tu? Gal diperas itu air, diminum, sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Orang datang ke rumah Ummu Salamah membawa bekas diisi air, diambil rambut Nabi, dicelupkan dalam air tu, diminum untuk mendapat kesembuhan, ambil barakah juga. Sahabat ambil berkat. Idan masalah mengambil barakah hatta di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun demikian. Abdullah bin Ubay bin Salul ingin mengambil berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ayahnya yang meninggal dunia, yaitu ayahnya itu ketua kaum munafikin. Adakah akan membawa berkat kepada orang yang kafir? Tentu tidak. Tidak akan mendapat manfaat kepada orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi tidak ditolak oleh Nabi ketika datang meminta baju untuk diambil berkat. Hanya berkat ini tidak boleh kena kepada orang yang tidak beriman. Kepada orang beriman ya boleh dapat. Macam mana tidak boleh dapat? Yang beriman kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Yang tidak beriman tak dapat sebab tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian baginda pun memberikan baju pakaiannya. Diberikan. Untuk apa? Untuk kain kafannya orang yang memusuhi Nabi, yang memfitnah Nabi, yang menyakiti Nabi. Mula daripada Nabi sampai ke Madinah sampai wafatnya Abdullah bin Ubay bin Salul, selalu menyakiti Rasulullah. Ini sikap Nabi kepada orang yang selalu menyakiti kepada beliau. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan. Tak sama yang tak baik dengan yang baik, balaslah dengan yang terbaik, hatta kepada orang yang berbuat tak baik.